mwiriwe mwese uno munsi tugiye kurabira hamwe indirimbo ya MT number 1 bita Inyambo. Okay, ya ndiboza n'indirimbo yasohoje uyu mwaka, so ngira ndayiraba kubera siyako kwambwira ngo ndayirabe ngira ryose, so reka ndayirabe andaye kivi yavuze arukuri, sivyo? All right, let's go. Kuvuga kwa mateka ufise imico wihariye ngwiyo kunze ubukunze okay bushimye umutoni uri umuseke useruka kabona kwezi kumurika kutazi yakoresheje umukobwa mwiza agenda mubona abasore bose barakwifuza wewe usa n'amazi y'umusarara nyambi sumba sose numvura mutsunguze ukuri sinakuva inyuma. Okay, iyi ndirimbo ni sawa kabisa nayikunze. Yakoresheje hene ya beat za kera, so ni sawa kabisa. Okay, all right. Abavyeyi bakuvyaye ero nziza baguhaye ese coma amahirwe baguhaye yatabukwe n'amabukwe nobabera umukwe mwiza w'akarorero uramazi yateke shurwe rimotera neza bose nzokwama nkusengera nzokwama nkusabira amusize ku basket. Okay, weza rumuduga ganani i basket nayo nkajya mutuye hasi numvura mutsunguze nukuri sinakuva inyuma we mukobwa w'umutima niwe nifuza mu buzima numvura mutsunguze sinakuva inyuma we mukobwa w'umutima niwe nifuza mu buzima numvura mutsunguze sinakuva inyuma. Okay. Directed by Con Arts. Okay. Wow. Okay. Guys, this song is dope. Like, indirimbo iri fresh kabisa. MT number 1 wavuyeyo katugukorera inkofero kabisa, nata nkofero nambaye. Alright, so vyari ivyo nari mfise kabisa je ko nabonye no ndirimbo nayikunze. Gicaje ndayikunda yakoresheje yagiye na genre y'izya indirimbo za kera za Chancho Miss kuno murabona ko nzijya beat zari zimeze, so ni nicyo gituma nayikunze kandi amajambo yakoresheje je hago nk'ikiyumva nanagize yagize remix y'indirimbo ya kera, ariko numvise ngo ni indirimbo ya original, so kimba ari indirimbo ya original kwera. Hats off to you my brother. MT number 1 komeza ugira representinga u Burundi. All right.
ikindi naco ku bantu bahora batubaza ama video mashasha turiko turayakora uyu mwaka rero mutwihanganire, okay, munyambabarire ikintu cyakinjaye, mutwihanganire mugabo uyu mwaka muzotangura kubona ama video mashasha yacu agiye gusohoka. Mubwire umwaka mushasha mwiza, uzotubere mwiza kuri twese. Umunsi mwiza.